Horas ma di hita saluhutna. Sadari on, Kamis, 25 Desember 2025, i ma mata ni sude pesta las ni rohanta, mardingot ni ari hatubuhon ni Tuhanta Jesus Kristus. Marpungu do sude angka na porsea manghamauliatehon balga ni asi ni roha ni Debata, na manongos Anakna na sasada i, gabe haluaon di sandok manisia. Alani i jongjong do hami dison, parhalado ni hurianta, pasahathon Selamat Hari Natal ma di hamu saluhutna, didongani asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Amanta, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia i ma hamu saluhutna, ari on ro di saleleng ni lelengna. Mangkalashon ari na uli, ari parningotan hatutubu ni Tuhan Jesus sadari on. Marsihorasan jala marsijalangan ma hita di ingananta be, di bagasan dame dohot las ni roha. Marende hita. Hamu angka dongan sahaporseaon, di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, nunga ro Jesus mangalehon hagogoon tu sude pangisi ni portibi on. Tapasangat jala taolophon ma Debata marhite pujipujian, marende ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Nunga tubu di hita sada posoposo, dilehon tu hita sada anak, pampetua barana disogo harajaon, jala bahenonna goarna sipartahi harbangan, siumbalan ni Debata, Ama saleleng ni lelengna, Raja ni hadameon. Endehon ma ende na imbaru ni Jahowa, endehon ma Jahowa ale sandok tano on. Pajojor hamu ma di tongatonga ni angka sibelebegu hamuliaonna i, di tongatonga ni saluhut bangso halongangan angka na binahenna i. Marsomba ma hamu tu Jahowa marpahean na marhaluhuan, tangkas hitir ma hamu maradophon Ibana, ale isi ni tano on. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, pujipujian hasangapon dohot hamauliateon husombahon rohanami tu Ho. Marningot sidaolehonmu na balga i tu hami jolma na di pardangolan on. I ma Anakmu Jesus Kristus na sinugumi sian banua ginjang ala ni hami. Gabe na dangol do Ibana jala na pogos. Pola tubu Ibana di bara ni pinahan di Betlehem, asa mamora hami. Sai raja jala togutogu ma hami marhitehite Tondim. Asa lam huta hami godang ni holong ni roham na pinapatar ni Anakmi. Amen. Tangihon hamu ma patik ni Debata na tarsurat di buku ni Roma 12 ayat 1. Songon on ma didok: Na huapoi ma hamu ale angka dongan, marhitehite asi ni roha ni Debata, pasahat hamu ma dagingmuna bahen pelean na mangolu, na badia, na hinalomohon ni Debata, i ma hadaulaton ni na marroha. I ma sahatna. Antong rap mangido ma hita tu Tuhan Debata laho mangulahon patikna i. ma rohanta, asa sorang siparue i di bagasan ngolunta. Di hamu angka parompuan, didok hata ni Debata do: Ia angka parompuan, diparangehon ma hatumanon, hapormanon, mangkaringkoti ulaonna di bagas, marbasabasa, marunduk ni roha, maradophon hamuliaonna be, asa unang hona hinsa hata ni Debata. Boha, nunga mangolu ho disi? Di hamu angka baoa, didok hata ni Debata do: Unang ma dihuru ho di baoa ala rupa, jala unang pe hutiup dalanna nanggo sada, ai otik do guna ni na pabosihon daging, alai tu saluhutna do hasea hadalaon i. Ai hangoluan nuaeng nang sogot dibagabagahon. Boha, nunga mangolu ho disi? Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata na badia jala na bonang, parasi jala partarup ni roha jala na basar do Ho. Sai marpangulahi ma roham mida hami, dibahen i sai sesa ma sude dosanami. Ndang adong na hupangasahon hami dungkon ni asi ni roham. Hatigoran na pinatupa ni Anakmu do na hupangasahon hami di jolom. Dibahen i pasonang jala apuli ma hami angka na hinophop ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songon on do angka holong ni Debata di portibi on. Hona do Anakna na sasada i dilehon, asa unang mago ganup na porsea di Ibana, asa hangoluan na saleleng ni lelengna di Ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Hata ni Debata, turpuk ni pesta Natal on, i ma na tarsurat di buku panurirang Sakarias 9, ayat 9 sahat ro di ayat 10, songon on ma didok. Marria-ria situtu ma ho, ale boru Sion. Marolopolop ma ho, ale boru Jerusalem. Ida ma, na ro ma rajam tumopot ho, partigor do ibana jala siparmonang, na serep do rohana, jala marsihundul di halode, dohot di anak ni halode ina-ina. I ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amin. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na nihatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa, na sasada i, i ma na tubuhon si Maria, na gabegabean sian Tondi na Badia, pandohan sahatupuna. I do Tuhanta, na tumaon na gabe, na uhuman ni si Pilatus, na marhite hita di hau pinarsilang, na tuat tu hinaholongan ni Tuhan, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, na manaek pargogo na so hatudosan i, disi ma Ibana manguhumi tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria parnapasan ni angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot tahi ni halak na mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amin. Laos tabege ma Ur Pinatamis. Pongkor inahanna. Sunggul-sunggul, marsuhu marpungu do hita di tonga-tonga ni hurianta on, i ma Natal na paduahon. Hupangido hami ma tu sude paduan soara asa ro mandohoti parpunguanta i. Dung simpul i annon, hatopan ni hurianta do marhite parhalionta mangunjungi angka donganta na so boi rap dohot hita sadari on marulaon na badia, i ma di angka donganta na marsahit rengek manang Christmas Carol, dung simpul parmingguanta, masuk ma hita jam 10. Songon i ma sungkun-sungkun di parsaoranta di bagasan sadari on, nuaeng laos tabege ma Koor Paduan Suara Getsemane. Laos tabege ma koor Ama ni hurianta. Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Angka amang inang na di bagasan holong ni Tuhanta Jesus Kristus, tajaha ma hata ni Debata gabe turpuk jamita di pesta parjolo parningotan ari hatutubu ni Tuhanta Jesus Kristus. I ma tarsurat sian Evangelium ni Lukas bindu 2, mamungka ayat na parjolo sahat ro di ayat 40. Lukas bindu 2 ayat na parjolo sahat ro di ayat 7. Tangkas ma tapaihutihut di bagasan rohanta asa dijou hami ma tu hita saluhutna. Dung i ro ma uju i parenta sian Kesar Augustus. Ingkon suratan nasa jolma di gomgomanna. Pamilangan parjolo ma i. Uju digomgomi si Kirenius tano Siria. Jadi borhat ma sasude asa disurati ganup tu bona ni pinasana. Borhat ma nang si Josep na sian Galilea, sian Nasaret, nangkok tu luat Judea, tu huta ni si Daud na margoar Betlehem. Ala sian pomparan jala marga ni si Daud ibana, pasurathon dirina rap dohot si Maria, oroanna i naung gabegabean. Jadi di na disi i nasida, gok ma ari ni hangoluanna. Ditubuhon ma anak buhabajuna, diborhos ma, dipeakhon ma tu bagasan panggagatan i. Ala so adong inganan na asing di parnianan nasida. I do anggo sahatna. Di hamu angka amang inang dohot angka dongan na di bagasan holong ni Tuhanta Jesus Kristus, parjolo selamat hari Natal ma di hita saluhutna. Tangkas do i di parningotan ari hatutubu ni Tuhan Jesus Kristus, na laho muse paingothon hita do, i ma sada Juru Selamat Sipanua, naung ro na binabagamon ni Debata marhite angka panurirangna sian na robi. Andorang so tubu Jesus i anggo portibi on, i ma na ginomgoman ni angka pamarenta, na didok songon raja ma i, nang songon kaisar molo di pamarenta ni huta Rom. Alani i tong melalui sesuatu sistem kepemerintahan, anggo na umtimbul na i, na panuntibul i, i ma kaisar. Na hatiha i na margoar si Agustus na gabe pamarenta. Nunga, dia sudah sebagai pemilik jabatan tertinggi, sebagai seorang pemimpin. Tak ada lagi yang bisa di atasnya. Tak ada lagi yang ia perlu takuti. Tak ada lagi yang perlu ia ragukan untuk memerintah. Sehingga siapa pun orang, siapa pun yang ada di hadapannya akan selalu tunduk dan taat dan patuh kepada Kaisar Augustus. Dan dia memberikan perintah, perintah, dan perintah. Boha ma tong na uju i, so adong dope songon na masa on angka data statistik yang lebih real dan lebih nyata secara tersurat dan bahkan secara file. Dan sebagai seorang pemimpin yang paling tertinggi di hatiha, angka amang inang dohot angka dongan di bagasan holong ni Tuhanta Jesus Kristus, tentu kita pun kalau kita sudah memiliki jabatan na umtimbul, kalau untuk turun lagi satu langkah dari jabatan tersebut, tidak akan bisa kita menerima kehadiran tersebut, kenyataan tersebut. Kalau sudah diberikan kepada kita satu jabatan yang tinggi, sesuatu kepemilikan yang lebih pantas, lalu tiba ada sesuatu hal yang mungkin memaksa kita untuk turun dari jabatan tersebut, tidak mungkin kita bisa ikhlas, tidak mungkin kita bisa mau memberikan itu begitu saja, kecuali kalau memang itu terpaksa, kecuali kalau memang itu memang diharuskan, kecuali kalau memang itu terjadi secara terpaksa untuk melepas jabatan tersebut. Ai do na masa on. angka amang inang, di andorang so tubu Tuhan Jesus i, nian didok hatutubu ni Jesus do. Alai na niulahonon ni Kaisar Agustus, i ma tutu tubu ni Jesus i. Dung dibege ma si Kaisar Agustus on, adong ma nang Roma naeng sorang ma dakdanak di bara ni pinahan, na pinarbagabagahon ni Debata manjaga panurirangna di huta Betlehem, marhite si Josep dohot si Maria. Dung i gabe piripir ma tong rohana, magogo situtu rohana, toho do nuaeng on. Nyata kah ini? Masa ya ada seorang anak bayi yang lahir dengan kekuasaan Roh Kudus tanpa hubungan biologis suami dan istri? Masa nanti dia akan memimpin dunia ini? Boha ma tutu jabatanku on? Marpikir ma imana, asa unang tong terlaksana masterpiece, rencana karya besar Allah melalui kelahiran Yesus Kristus. Dibaen ma barita di ayat 1 dohot ayat 2 i, ingkon suratan ma asa jolma digomgoman. Pamilangon parjolo ma i, uju digomgomi si Kirenius tano Siria. Laos sude ma tong halak na so pasurathon dirina, dan ada aturan yang mengatakan setiap orang yang berusia di bawah 2 tahun harus dimatikan. Setiap manusia yang berusia di bawah 2 tahun harus dimatikan. Ala ndang diboto tong amang inang, naung sorang do manang daong Jesus i. Dan dia mengatakan, mungkin sudah lahir dan dia masih bayi dan dia masih demikian. Sehingga ketakutan dia akan hal tumbuh besar kembangnya bayi tersebut yang sudah dijanjikan Allah, menebarkan ancaman secara khusus di sistem kepemerintahan. So tung gabe dibuat dakdanak na sorang i jabatanku. Dan dia mengatakan bahwasanya aturan itu dilaksanakan di seluruh kota-kota tanah Yudea, yang membuat bahkan si Josep dohot si Maria, ibana ingkon mulak ma ibana tu hutana ni Betlehem i, alai na ala sian Galilea do ibana, ibana ingkon dipolusan ma tong huta, angka huta yang jalannya bisa kita katakan naik turun lembah, gunung, dan banyak bebatu-batuan. Ate hatiha amang inang, di naung gabe-gabean, sudah hamil tua si Maria. Bersama dengan si Yusuf, dia harus berjalan melewati lembah. Dia harus berjalan melewati tanah berbatu, harus berjalan melewati berkeliling-keliling kota. Ndang adong gojek hatiha i. Ndang adong kereta api, ndang adong kendaraan, ndang adong manang dia. Aha na boi sipakeon ni si Josep dohot si Maria? Ingkon ma di dalanan, mardalan pat ma ibana. So tung gabe dia tahe rohani. Kita ada si Josep, si Maria on. Walaupun istilahnya kalau dalam kehamilan, sering terjadi muncul pendarahan atau mati cabang bayi karena terlalu capek indukna, terlalu capek yang menanti. Dalam perjalanan tersebutlah, ndang gabe mabiar tong situtu si Josep dohot si Maria. Alani aha? Di na ro di bagasan parnipion ni si Josep, suru-suruan ni Debata na pasahathon. Sorang do ibana laho manesa di dosa ni nasida, paparpudua dosa na niula ni nasida be. Dia akan menyelamatkan dosa manusia yang lahir ini. Dan kau akan menamakan dia Yesus, Immanuel, Allah menyertai kita. Ndang mabiar ibana, amang inang, ndang mabiar si Josep dohot si Maria on. Ingkon molo tung pe ingkon didalankon sian huta Galilea tu Betlehem, ingkon manibolusan ma tong angka rura. Dan membuat satu ketakutan mungkin dalam pikirannya, so tung gabe dia si Maria. Tetapi dia tidak menjadi takut, dia tidak menjadi gentar, dan dia tetap tunduk dalam kepemerintahan ni Kaisar Agustus. Ndang mabiar ibana, ala diboto tong Debata na mandongani ibana. Allah, Immanuel, Allah menyertai kita. I do na mambahen diri na mabiar, jala diulahon, jala tunduk do ibana. Dan kesiapan dan kemauan itulah yang Tuhan lihat dalam diri si Yosef dan si Maria. Ndang huboto tahe hamu angka ina. Alai na di jabu sada do ina, ai tingki mardeka pamatang, mana ba pola mati manusia diri pe. Manapu pe loja, turun tangga pe loja. Alai manjalo paket, do parjolo imana, dijolo turun. Paket, ndang molo didok buat jo bah, ndang enak. Bagaimana manjalo paket i? Alai molo hata dia so beli bawa hamu. Kalau sudah hamil tua, ya pasti banyak sekali gangguan-gangguan yang membuat dirinya mudah capek, mudah letih, pikiran pun tidak bisa terganggu. Tetapi ini memaksakan Yosef dan Maria harus turun, harus pergi melewati jalan yang berliku-liku dan melewati sesuatu hal yang mungkin dalam pikiran kita, kalaupun terjadi, apakah ada bidan? Apakah ada klinik? Apakah ada yang bisa didatangi si Yosef dan si Maria dalam perjalanan? Kalau terjadi apa-apa, alai Tuhan di mana? Kamu di mana? Kan lihat-lihat terjadi di pardalanan ni si Yosef dohot si Maria sahat tu huta Betlehem i, laho pasupasu dirina. Tidak ada terjadi apa-apa. Ala pos situtu do roha ni si Josef on dohot si Maria di panonganihon ni Debata. Dan itulah rencana Kaisar Augustus yang gagal dan rencana Allah yang berkarya hatutubu ni Jesus dan rencana Kaisar Augustus yang ingin menyatakan tutu buni Jesus i ternyata gagal. Berarti bisa kita dapat memaknai angka amang inang, bahwasanya pemahaman manang aha pe na di pikiran ni hita songon jolma, molo peniadan tong ni pikiran ni Debata, ndang boi tardodo hita pikiran ni manang dalan rencana ni Debata di ngolunta. Tidak akan bisa kita menyembunyikan apa yang sudah Allah tetapkan, bagaimanapun rencana manusia untuk menyembunyikan, bagaimanapun usaha manusia untuk menghilangkan, bagaimanapun usaha manusia untuk menghindar, tidak akan bisa digagalkan oleh manusia. Secara bukti ma jo hurang olat ni angka parsorang ni Tuhan Jesus Kristus di portibi on, alai di angka padan, di angka panurirang pe, di mana di angka panjouon i, nunga ra adong manang sada dua halak panurirang na sai manolak, sai torus manolak, molo tung pe na pinabangkit ni Debata, laho mansoarahon soara ni Debata tu bangso ni Israel. Dan dia memilih beberapa nabi-nabi yang awalnya selalu mengalami penolakan. Nabi yang dipilih itu selalu merasa dirinya tidak pantas. Yang dipilih itu selalu merasa dirinya kurang untuk berharga di hadapan orang. Dia tidak pandai berbicara, tapi Allah memberkati seluruh yang dibutuhkan. Tapi Allah memperkuat apa yang menjadi keraguan si yang dipilih Allah untuk menyuarakan suara kenabian pada saat itu. Dan bagaimana gambaran banyak hal-hal tokoh-tokoh di Padan na Robi, angka amang inang, yang selalu dipilih Allah, tetapi manusia menolak, dan akhirnya dia tetap terpilih dengan mengiyakan perseruan manang keputusan yang Tuhan berikan kepada dia. Dan inilah manusia yang berusaha menyembunyikan Yesus dan menggagalkan rencana Allah, tetapi tidak mampu melawan atau menghambat kehendak Allah. Jala akhirna, angka amang inang, sorang ma tutu Jesus i di barang ni na sebuah tempat yang secara pemahaman kita itu tidak layak. Tetapi memiliki makna filosofi yang mendalam. Makna filosofi kelahiran Yesus Kristus di kandang domba. Jadi, serius, angka amang inang, na dukun beranak, bukan ya? Nah, anu, kok beda dukun beranak? Nggak tahu. Mana ini? Paling lahir ya di rumah lah. Setidak pantas-pantasnya itu lahir di kasur lah. Melahirkannya itu di kasur tempat tidurnya. Tetapi ada yang mangurupi, kan, bidan, dijou bidan. Dan ada yang membantu, ada suatu tempat yang lebih layak, tapi dibandingkan dengan tempat Yesus Kristus lahir, dan begitu dia tiba waktunya untuk bersalin Maria, dan hanya kain lampin yang bisa diberikan kepada bayi Yesus, dan dipeakkon ma, diberikan kepada, diletakkan di suatu kandang domba, yang membuat bahwasanya ini menjelaskan tentang pola mabiar pembunuh di hita angka jolma. Dan Tuhan ternyata pro kepada rakyat-rakyat jelata. Kaum-kaum termarginalisasi. Itu saya. Mau lagi. Ayo, Pak, termarginalisasi. Kaum angka na pogos. Bukan harus selalu lahir tempat layak, lahir tempat indah, memiliki banyak segala macam yang menjadi impian orang-orang. Dia harus terlahir di tengah-tengah keluarga kaya, harus sudah keluarga biru. Nah, itu prinsip itu semua deh. Maunya kita ini lahir di cucu, ya, presiden-presiden yang memiliki harta gunung inilah. Tapi karena itu sudah merupakan predestinasi Tuhan, merupakan jalan yang sudah diberikan Tuhan kepada tiap-tiap kehidupan manusia, naung i ma dalanna. Jadi manang dia pe hita sorang, adong dope na so layak tempatna, tetapi Tuhan memakai tempat tersebut menunjukkan bahwasanya Tuhan berbelas kasih dan Tuhan pro kepada kita orang-orang yang miskin, para rakyat jelata, dan orang-orang yang termarginalisasi. Ini mah, kayak boto kami, kayak sekali udah sonang boto-boto kami. Jala na mangihut sian kelahiran Yesus Kristus membuktikan bahwasanya sehebat apapun manusia berusaha untuk menghentikan, menghambat jalan Tuhan, tidak akan ada, setinggi apapun jabatan, tidak akan bisa mampu menghentikan atau menghambat bagaimana Tuhan berkarya. Yang artinya, ini bukan hanya karya fiksi, bukan hanya cerita belaka, bukan hanya omong-omong seperti yang banyak di media sosial, tetapi ini bisa membuktikan, membenarkan kepada kita bahwasanya kelahiran Yesus Kristus bukanlah sesuatu yang patut untuk disembunyikan, tetapi patut untuk diberitakan, diselenggarakan, dan patut dijadikan saksi. Memang kita bukanlah saksi pada saat kelahiran Yesus itu ada, tetapi kita bisa menjadi saksi bagaimana terang cahaya ilahi itu dalam diri Yesus itu nyata dalam hidup kita. Nunga sorang ibana di portibi on na burju i, alani sorang ma ia tubu di ngolunta, dan melalui kelahiran tersebutlah kita diarahkan untuk mengajar, mendidik, dan memberitakan kelahiran Yesus melalui pembuahan Roh Kudus, bukanlah dongeng. Kelahiran Yesus di kandang domba bukanlah cerita belaka, dan kelahiran Yesus melambangkan bahwasanya Allah pro, Allah berpihak kepada orang yang mau dan orang yang siap dan orang-orang yang terpinggirkan. Nang na mian pe hita, molo hita pe merasa diri kita adalah orang-orang yang terburu, orang-orang yang selalu disingkirkan, diasingkan, tetapi ingat, ada Tuhan yang selalu berpihak. Dan kepada mereka yang berada di kepemimpinan atau memiliki sistem jabatan kepemimpinan yang lebih tinggi daripada kita, batu nasida ma, patangiangkon ma nasida asa boi maniula nasida angka siulaon na pantas, na tingkos di adopan i. Alai molo tung manghambat huaso ni Debata di angka parroha ni Ibana manjadi jabatanna, pos ma rohanta. Laho adong do Debata, jala mangolu do Debata, pasti patuduhon ni Debata ma tu nasida, rencana yang mereka rencanakan akan gagal oleh rencana Allah. Amin. Hatubuan ni Tuhan Jesus Kristus, Sipalua i, gabe sipalua jala malua ma ngolunta marhite hatutubu ni Tuhan. Amin. Martangiang hita. Mauliate ma Tuhan, di hataM na boi hutangihon hami. Pasupasu ma hataMi so marurat jala marparbue di ngolunami. Asa boi hami gabe siula hataM ale Tuhan. Asa hataM marhite Tondi Parbadia na mian di rohanami, i ma na manuntun jala mangajari hami ale Tuhan, mangulahon nasa hataM na hutangihon hami di saleleng mangolu hami. Jala marhite dipaigot do hami marhite barita hatutubu ni Anakmu Jesus Kristus Sipalua i. Nunga sorang Ibana di portibi on ale Tuhan. Jala sorang ma Ibana di ngolunami nang di rohanami. Asa gabe singkop hatiuron hami manang tu dia pe hami maringanan nang mangula angka ulaonnami. Asa gabe singkop hatiuron hami ale Tuhan di angka portibi on na holom. I ma marhite angka pangulaon na pista di kekuasaan-kekuasaan dunia na uli ale Tuhan. Dipatuduhon ale Tuhan marhite asi-asiMi. Jala ndang mabiar angka na sinurung i, laho patuduhon rencana dan pusaka. Alani i ale Tuhan, na di bagasan hita lam pos do rohanami, songon si Josep, songon si Maria, na so mabiar tutu ibana. Molo tung pe ingkon unduk hami tu angka pemerintahan, ingkon ulaonnami ma i. Alai pos do roha nasida ale Tuhan di pandanganmu. Songon i ma nang hami saluhutna ale Tuhan, di hami na mangoli hasiangan on, di angka sistem pemerintahan, pemerintahan na adong di portibi on, sai Ho ma na mamasumasu hami nang saluhutna angka rakyat, angka ruas di huria on, songon i nang angka pemerintah, pemerintah. Asa tutu ma na niulahon nasida ale Tuhan, hombar tu jabatan na nijalo nasida laho patupahon nasa ulaon na denggan na pantas di adopanmu na badia i. Antong ale Tuhan, sai molo tung pe ingkon niulahonnami saluhutna i, ajari ma hami asa unang mabiar hami, ala pos do rohanami, Ho do Debata na gabe dongannami, jala Ho do Debata na sai tongtong mangalehon na ringkot bagasan ngolunami. Unang mabiar, jala ndang mabiar hami ale Tuhan, tung manang aha pe na pinamasakmu tu pangoloannami, ala mangolu do hami jala rap hohom do hami mangkadongahon ari-ari parngoluonnami. Antong di ari pesta parjolo di parningotan hari partubu ni Anakmu Jesus Kristus Sipolonami on ale Tuhan, asa lam husadari hami ma balga tutu asi-asimi nang holongmi na pinatuduhon tu hami. Alani i ale Tuhan, sai ajari ma hami marhite Tondi na mian di rohanami, i ma na manuntun jala mangajari hami asa hot hami mangulahon angka ulaon na denggan jala na tama di adopanmu na badia i. Jalo ma tangiangnami on ale Tuhan, mangasahon goar ni Anakmu Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Marende ma hita, laos dison ma tapasahat hata na parjolo. Borhat ma hami tu ngolu ni surat i, gok dame ma roham, jala mual ma dame tu keluargamuna be, nang tu saluhut jolma ni humaliangmuna. Baritahon ma dame tu saluhut na tinompa ni Debata. Ale Tuhan, sai pargogoi ma hami, asa hami tu saluhut na tinompa. Tatangihon ma peleanta, martangiang hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, olo haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na so binahen na mangitus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparseat hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huria on dohot di portibi on. Huhai ma rohanami marhitehite Tondi, asa lam tanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Ale Tuhan Debata, Debata na tongtong na so marmula, na so marparsaoran. Hupuji hami ma Ho ala saut sude tahi nang sinangkapmu, andorang so marojahan dope hasianmu. Ndang tarama sibolis sangkapmu, ndang sundat tahim na badia dibahen dosanami. Ala ni holong ni roham na balga na so haduduan i, dibahen i mauliate ma rohanami tu Ho ala naung saut sangkapmu. I ma parsurung ni Anakmu gabe sipalua jala sipangolu di hami. Asa malua hami sian dosa, hamatean dohot sian uhum jala mansohot hami mangulahon dosa. On pe, sai asi ma roham di hami, tobihon ma hami tu Anakmu. Sai bahen hami gabe siboan Tuhan tu Ibana, asa upa ni halojaonna hami. Ala na tinaonna na bernit i dohot haganupan humongkop hami. Asa Ibana nampuna hami jala hami nampuna Ibana. Sai sungkuni ma ruriam sadari on, asa diingot habalgaonmu dohot haroro ni Anakmu gabe jolma, laho pangoluhon hami pardosa. Sai sungkuni ma angka parhalado di huriam, mambaritahon barita na uli i tu saluhut halak, naung patar hasangaponmu jala naung jumpang dame dohot hasonangan. Sadehon ma pintu na mungkap tu halak na so tumanda Ho, dohot tu barugamu na asing, asa ro nasida mangoloi Tuhannami Jesus Kristus. Sai rajai ma saluhut panggomgomi dohot angka sungkuanna, asa diboto nasida naung dilehon Ho Raja jala Tuhan na sumurung i ro di saleleng ni lelengna. Sai lehon gogo tu angka na di bagasan pangunjunan, apuli angka na marsak jala palua angka na targogo. Sai tatap jala ondingi angka na pinargurgur ni halak ala ni goarmu. Sai dongani jala pasupasu hami sude angka na magodang ro di dakdanak di bagasan Tuhan Jesus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu. Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mangihut ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Horas, selamat Natal ma di hita saluhutna. asa hamu ma parjolo tu jolo manjalo ulaon na badia. Na hurang sehat do. Ya, so tongon ahu hurang sehat nian on. Na hurang sehat, na hurang sehat. Di hamuna amanami, inanami, asa taaduti ma sakramen ulaon na badia. Tontu pabotohonnami ma parjolo tu angka dongannami na so mangkatindangkon haporseaon dope, yang belum melaksanakan peneguhan sidi, belum ikut pelayanan sakramen. Kirinya, ini. Bukan, apa sih, kamera ininya? Laos songon i do angka dongannami ruas na hona di PP. Tong do ndang parsidohot di ulaon marulaon na badia. Di angka ruas na so margogo tu dolok, di jolo ma hamu hundul, jala hamu ma na parjolo manjalo ulaon na badia. Di jolo ma, di jolo, ia, di jolo. Di jolo, di jolo. Na so margogo nangkok tu ginjang. Molo adong dope na so margogo nangkok tu ginjang, di jolo ma, di jolo. Antong di hamuna amanami, asa tamulai ulaonta, martangiang na hohom ma hita. Marende ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateatemuna dohot rohamuna marhitehite Kristus Jesus. Amin. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata parasi roha na sumurung, Amanami na di banua ginjang, asi roham, topat ma hami na pungu di Dilehon ma Tondi Parbadia tu ganup hami, asa ditubuhon haporseaon na mangolu di hami, asa pos situtu rohanami di Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, na manghophop hami. Pargogoi ma hami mansoadahon dirinami, asa tarihuthon hami Tuhan Jesus Tuhannami, jala asa ditubuhon haporseaon na mangolu i. Sai taiti rohanami, asa lam manungun hami tu banua ginjang, asa sai masihol hami paimaimahon haroro ni Tuhan Jesus. Amin. Hita angka naung pinarhamaol ni Debata, itangkas hami pinumain manganhon parpadanan na badia i. Dibahen i tatimbang ma jumolo manang na tau hita marulaon na badia, asa unang holan uhum manang ise sian hita on. Ai holan na unduk roha, jala na manolsoli rohana, ala ni pambahenan na so ture, jala na manopoti dosana, jala na porsea di hasesaan ni dosa na pinatumpa ni Tuhan Jesus, i do na tau manganhon parpadanan na badia i. Alai angka na dohot marulaon na badia, unang be dioloi sibolis, unang be didakdaki mardosa. Tung padao hamu ma rohamuna sian i, tung gontaphon hamu ma hosong dohot late ni roha. Alai paingotingot hamu ma Tuhan Jesus Kristus, naung mate jala naung mulak mangolu manghop hamu, asa tau hamu manganhon parpadanan na badia i. Dibahen i, tatangkasi ma jolo rohanta be, jala taalusi ma sungkunsungkun on. Jongjong ma hamu saluhutna. Na parjolo, diparhatutu roham do halak pardosa Ho sian hatutubum, dohot ala ni pangalaosim di patik ni Debata. Molo diparhatutu roham, dok ma olo. Na paduahon, na marsak do roham ala dosami, jala dipangido roham naeng malua ho nuaeng sian dosam. Molo songon i roham, dok ma olo. Patoluhon, diparhatutu roham do naung ro Tuhan Jesus Kristus tu tano on pangoluhon pardosa. Ibana naung mate dohot mulak mangolu manghop ho, mamorsan jala manesa dosam. Molo songon i diparhatutu roham, dok ma olo. Paopathon, olo do ho manggotaphon sian roham late ni roha dohot hosong ni roha? Angkup ni i, olo do ho mardenggan dohot halak na mangarsahon ho? Jala na olo do ho manesa dosa di donganmu, songon na pinangido ni roham, sesaon ni Debata dosam? Molo songon i roham, dok ma olo. Antong, tapodok be ma rohanta, jala tatopoti ma sude dosanta, ihuthon hamu ma tangiang on di bagasan rohamuna i. Ale Tuhan Debata Amanami marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Halak pardosa godang do hami, ai jotjot hualosi hami patikmu. Tama do holan uhummu hami nuaeng dohot sogot, molo parosononmu tu hami hombar tu pambahenannami. Alai ala ni godang ni asi dohot holong roham, dohot ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, naung dilehonmu humongkop hami. Ala ni i umbahen na hum hami mangido tu Ho. Asi ma roham di hami, sai jalo ma hami, sai sesa ma sude dosanami, jala lehon Tondi Parbadia tu hami, asa margogo hami mangalehon nasa dosa, dohot mangulahon na hombar tu lomo ni roham, saleleng di tano on dope hami. Amen. Antong hamu angka na manopoti dosamuna, jala na manguras di asi ni roha ni Debata, sai sahat ma tu hamu na nihaporseaonmuna, Mangasahon hata ni Tuhan Jesus, hudok do tu hamu, pos ma rohamuna. Nunga sesa saluhut dosamuna, marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Hundul ma. Marende ma hita sian nomor 153. Antong, tangihon hamu ma tona ni Tuhan Jesus, laho padirihon parpadanan na badia i. Dibuat Tuhan Jesus Kristus do sagusagu borbeliur jala tarjehei Ibana. Didok ma mauliate. Dung i dipanggoli ma i, diparlehon ma tu angka siseanna, boti ma didok: Jalo hamu ma jala pangan ma. Dagingku do i na nilehon tu hamatean humophop hamu. Bahen hamu ma songon i bahen parningotanmuna di ahu. Jala dung songon i nasida mangan, dibuat ma panginuman i, didok ma mauliate, dung i didok ma tu nasida: Jalo hamu ma sude hamu manginum sian i. Ia panginuman on padan na imbaru ma on marhitehite mudaku, na niosehon humophop hamu bahen hasesaan ni dosa. Sai bahen hamu ma songon i bahen parningotanmuna di ahu. Antong, ro ma hamu nunga rade sude, ida jala lehon hamu ma denggan basa ni Jahowa. Tuhanta Jesus Kristus jalo hamu ma on. Udo i, na niosehon bahen hasesaan. Ingkon ramoti jala pahothon rohamuna. Hamatean huhothon. Asa di hamu hangoluan na so ra i. Amin. Jala pahothon rohamuna. Asa di hamu hangoluan na so ra i. Didok Tuhanta Jesus Kristus. Didok Tuhanta Jesus Kristus jalo hamu. Jalo hamu. Mudar udo i, na niosehon bahen hasesaan. Hamu. Didok Tuhanta Jesus Kristus. Asa di hamu hangoluan na so ra sude. Amin. Mulak ma hami di bagasan. Didok Tuhanta Jesus Kristus, jalo hamu ma on. Inum hamu sian i. Mudar udo i, na niosehon tu hamatean humongkop hamu. I ma mangaramoti. Didok Tuhanta Jesus Kristus di rohamuna. Didok Tuhanta Jesus Kristus. Jalo hamu. Jalo hamu ma, inum hamu. Na nilehon tu hamatean. Muda do i na niusehon tu hamatean huboan hamu. Jala na pahothon rohamuna. I ma pahothon rohamuna mangkaporseai. Na so ra suda. Asa pahothon na so ra suda. Amin. Langsung na so ra sude. Amin. Mulak ma hami di bagasan jaha. Didok Tuhanta Jesus Kristus, jalo hamu ma on, inum hamu sian i. Muda rudul, Didok Tuhanta Jesus Kristus, jalo hamu ma on, inum hamu sian i. Didok Tuhanta Jesus, na misek hamatean di roha. I ma mangaramoti jala pahophop hamuna mangkaporseai. Bahen hasesaan dosamuna. Asa di hamu hamulian na so ra sude. Rohamuna. Asa di hamu hamulian na so ra sude. Amin. Didok Tuhanta Jesus Kristus, jalo hamu ma on, inum hamu sian Jesus Kristus. Muda rudul, na misehon tu hamatean tu hamatean. Na misehon tu hamatean. I ma mangaramoti jala pahophop rohamuna mangkaporseai. I ma mangaramoti jala asa di hamu hamulian na so ra sude. Asa di hamu hamulian na so ra sude. Amin. rohamuna hasoloan. Didok Tuhanta Jesus Kristus, Didok Tuhanta Jesus, jalo hamu ma, inum hamu sian i. Mudarhu do i, na niusehon tu hamatean humophop hamu. I ma mangaramoti jala pahot rohamuna pangkaporseai Ibana. Jala pahothon rohamuna. Asa di hamu hangoluan na Asa di hamu hangoluan na so. Amin. Amin. Mulak ma hamu. Didok Tuhanta Jesus Kristus. Didok. Jalo hamu ma, inum hamu sude. Muda dulu i, naeng sehat baen hamu sahat. I ma mangaramoti jala Asa di hamu hangoluan na songon. Amin. Didok Tuhanta Jesus Kristus. Jalo hamu ma, inum hamu sian. Muda dulu i, hasesaan ni dosa. I ma mangaramoti jala pahothot. Asa di hamu hangoluan na songon. I ma mangaramoti jala pahothot hamuna mangkaporseai Ibana. Hamu hangoluan na so ra suda. Amin. Mulak ma hamu di bagasan. Ya. Didok Tuhanta Jesus Kristus, jalo hamu ma, inum hamu sian. Mudar bulu i, na niusehon hamatean dohot roha. I ma mangaramoti jala pahothot roha. Asa di hamu hangoluan na so ra suda. Amin. Asa di hamu hangoluan na so ra suda. hamatean tu lombok hamu. I ma mangaramoti jala pahothon rohamuna na porsea. Asa di hamu hangoluan na so ra sude. Amin. Asa di hamu hangoluan na so ra sude. Didok Tuhanta Jesus Kristus, jalo hamu ma, inum mudar na nisehat hamatean, i ma mangaramoti jala pahothon rohamuna na porsea. Asa di hamu hangoluan na so ra sude. Amin. Mulak ma hamu di bagasan. Asa di hamu hangoluan na so ra sude. Amin. Mulak ma hamu di bagasan. Didok Tuhanta Jesus Kristus, jalo hamu ma, jala inum hamu muse. Mudar na nisehat hamatean tu lombok hamu. I ma mangaramoti jala pahothon rohamuna na porsea. Huria ni Tuhanta, di las ni rohanta naung manghalashon hamatean ni Tuhanta Jesus i, alani jongjong ma hita, laos taendehon ma Buku Ende nomor 574 ayat 1. 574 ayat 1. Martangiang ma hita. Puji ma Tuhan Debata ale tondingku, jala na so rohangku di bagasan mamuji goarna na badia i. Puji ma Tuhan Debata ale tondingku, jala unang tung halupahon denggan ni basana sudena. Ibana do manesa dosam sudena, jala Ibana pamalum angka sahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dilehon tu ho denggan basa dohot asi ni roha. Parasi roha jala pardenggan basa do Tuhan Debata. Lambat taribas jala parasi roha godang. Ndang dibahen tu hita na hombar tu dosanta, jala ndang dibaloshon tu hita na hombar tu hajahatonta. Songon asi ni roha ni ama-ama tu angka anakkonna do asi ni roha ni Tuhan Debata di angka na mangkabiari Ibana. Nunga tangkas dipatuduhon Debata holong ni rohana i tu hita, di na mate Kristus humongkop hita, uju pardosa dope hita. Antong, dalan malua ma hita nuaeng sian rimasna, dung gabe parpintor hita hinorhon ni mudarna i. Dibahen i sai pujion ni pamanganku dohot rohangku dohot nasa pambahenanku do Tuhan Debata, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Rap mandok ma hita di tangiang Ale Amanami. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Horas. Selamat Natal ma di hita. Alani i tajalang ma angka amang inang donganta, songon tanda ni rohanta di na las rohanta di holong ni Tuhanta i.